selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Buya dan keluarga sehat selalu, amin ya rabbal alamin. Buya, saya hamba Allah dari Bogor mau bertanya, bagaimana halnya dengan sirup obat batuk? Rata-rata obat batuk cair mengandung alkohol, dan tentunya kita minum obat batuk di saat memang sedang sakit batuk. Mohon pencerahannya Buya. Terima kasih. Alkohol yang biasa diletakkan di sesuatu yang dikonsumsi, yang dimakan dan diminum, itu alkohol yang mutlak haram, karena itu ruhnya khamr. Saripatinya khamr adalah alkohol yang biasa dikonsumsi. Maksudnya yang akan disajikan untuk dikonsumsi. Termasuk alkohol yang diletakkan di obat batuk sedikit sekecil apapun, 0,5 atau pokoknya lebih dari itu, lebih kecil dari itu, tetap alkohol tersebut adalah haram untuk diminum. Masalah minum tidak ada khilaf. Masalah keharaman di dalam meminum sesuatu yang terkena alkohol adalah enggak ada khilaf. Yang khilaf adalah masalah najis dan tidak najisnya. Kalau masalah haramnya enggak ada khilaf di sini. Maka Anda tidak boleh meminum obat batuk yang beralkohol. Lalu ada yang berkata, tapi anak saya jodoh dengan yang beralkohol. Itu berarti anaknya sudah mulai diajari enggak benar. Bukan masalah itu. Yang beri obat adalah Allah. Cari yang lain yang ada alkoholnya. Jadi tidak haram hukumnya, sudah, karena ada alkohol. Yang khilaf adalah najis tidaknya. Jumhur ulama 4 mazhab mengatakan najis alkohol karena itu ruhnya khamr. Ada yang mengatakan tidak, masalah najis tetap haram. Misalnya Imam Rabi'atul Ra'i, Imam Muzani dalam mazhab Syafi'i mengatakan najisnya ada najis ma'nawi. Ma'nawi artinya enggak boleh diminum saja. Ada masalah enggak najis, masalah najisnya ada yang mengatakan tidak, ini pendapat lemah. Tapi rata-rata mengatakan itu najis. Ada khilaf, tapi masalah najis tidak najis. Tapi kalau masalah haram diminumnya adalah sudah sepakat, nggak ada perlu dihadirkan khilaf di sini. Kalau ada khilaf tentu itu karena kesalahan di dalam membaca keterangan fikih para ulama. Nggak ada khilaf. Haram dan jangan minum obat batuk yang ada alkoholnya. Wallahu a'lam bishawab.